Иахьа мҽышоуп, ус анакәха, иҟаҳҵоит аихшьаалақәа, амчыбжь шышьақәгылаз, иҟалаз, ианыҟалаз, ишыҟалаз. Аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы, амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны ишәыдаагало ахҳәааҿы. Дара ҭахеит рыԥсадгьыл ахьчаразы. Аиааира зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡқәа рынаунагӡатәразы аҵара ахьырҵоз ашкол аклассқәа ирхырҵоит. Аиааира иаԥхьанеиуаз амш ахҭысқәа рымҩаԥысшьа игәалаиршәоит усҟан аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡоз Леонид Лакербаиа. Аԥсуа поезиатә культура иналукааша аԥҵамҭақәа рыла ирбеиеит, уи иҭынха еиқәырханы абиԥара ҿыцқәа ирызнагатәуп. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳнеиаанӡа ҳрызхьаԥшып атәылаҿы имҩаԥысыз иалаҳкааз ахҭысқәа. Апарламент адепутатцәа аратификациа азыруит аекономикатә усқәа рзы аӡбарҭатәи арбитражтәи ӡбарҭақәа наҟ-ааҟ рызхаҵареи рынагӡареи рзы Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра-бжьаратәи еиқәшаҳаҭра. Аԥсны Аконституциа азакәан ахада иалхраз аԥсахрақәа алагалоуп актәи аԥхьарала, иара убасгьы адепутатцәа ирыдыркылеит ирмариоу ашәахтәқәҵара асистема азы азакәан. Аилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылан 16 зҵаара. Аԥсны акриминогентә ҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхеит. Амҩатә машәырқәа рҿы аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы аусура дырӷәӷәеит, алҵшәақәагьы ыҟоуп. Изыбзоуроу Урыстәылеи Аԥсни русеицура ауп, абас азгәарҭеит амчреи азинхьчареи русбарҭақәа рхаҭарнакцәа имҩаԥыргаз инеиҵыху акоординациатә хеилак аилатәараҿы цәыббрамза 23 рзы. Ҳтәылауаа ршәарҭадара ахьчара, ацәгьоурақәа, амҩатә машәырқәа, акоррупциа, ауаҩы иӷьычра, ашьрақәа уҳәа ирзааҭгылеит аилатәараҿы, хәышықәсатәи русура аихшьаала азун. Аилатәара иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Санкт-Петербург агубернатор ихаҭыԥуаҩ Кирилл Полиаков зхадараҿы дыҟоу аделегациа дырԥылеит ари амчыбжь азы. Аделегациа иалахәын иара убас абизнес ахаҭарнакцәа, аҭыԥаҿы аҭагылазаашьа рбарц, аусеицуразы алшарақәа ирылацәажәарц. Надеюсь на то, что наши отношения выльются в большое количество добрых и полезных дел, как для граждан Абхазии, так и для прекрасных, потрясающих, душевных жителей Петербурга. Добро пожаловать! Спасибо огромное, Аслан Георгиевич. Уважаемые коллеги, действительно приятно побывать, как договорились, в Абхазии. Я впервые вообще в своей жизни пересек границу России и Абхазии. И приятно поражен людьми, которые здесь проживают, которые нас встречают. И я, конечно, в первую очередь хочу от имени губернатора Санкт-Петербурга Александра Дмитриевича Беглова еще раз передать слова благодарности за то, что вы его поздравили с недавней победой на выборах. Ну, было очень приятно. Мы приехали с коллегами из ряда предприятий для того, чтобы там уже наладить такие отношения как бы с людьми здесь, может быть, познакомиться с представителями бизнес-сообщества Абхазии. Это тоже даст определенный эффект. Понятно, что это и направление промышленности, которое я курирую в правительстве Санкт-Петербурга. Приезжал наш председатель комитета по транспорту, также знаю, что был ряд моментов, встреч, и обсудили перспективы возможные сотрудничества. Ну и, конечно, вопросы, связанные с развитием и сельского хозяйства, и в целом промышленности, в том числе и вопросы экологии, которые мы с вами подробно обсуждали. Знаю, что вас это очень серьезно тревожит, вы об этом все время думаете и говорили про это, что эта земля должна остаться такой, какой она досталась нам от предков, для того, чтобы экология здесь ни в коем случае не была нарушена. Аҟәеи Санкт-Петербурги аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩуеит ҳәа иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба Санкт-Петербург агубернатор ихаҭыԥуаҩ Кирилл Полиакови иареи реиԥылараан. Иахьазы адокумент аус адулара иаҿуп, ақалақьқәа акыр ҵуеит аус еицыруеижьҭеи. Уи иабзоураны, 30-ҩык рҟынӡа Аԥснытәи аушьҭымҭацәа есышықәса Санкт-Петербург имҩаԥысуа аныҳәа «Алые паруса» рҽаладырхәуеит. Аҟәатәи ҳаирбаӷәазаҿы аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысразы аушьҭратә ҭыԥ еиҿкаахоит. Уаҟа аус рулоит аветеринартә, акарантинтә, асанитар-епидемиологиатә маҵзурақәа. Зсоциалтә ҭагылазаашьа уашәшәыроу Аԥсны ауааԥсыра есымза аԥаратә цхыраара рырҭалоит. Иара убасгьы аԥсихиатриатә цхыраара аҟаҵаразы аԥҟара шьақәзырӷәӷәо адокумент ҳтәылаҿы раԥхьаӡа акәны ирыдыркылеит. Абарҭ егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара имҩаԥнагаз аилатәараҿы цәыббрамза 26 рзы. Цәыббра 27 рзы иазгәарҭеит Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахақәиҭтәра амш. Арыцхә аҳаҭыр азы ауснагӡатәқәа хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Иҭахаз ранацәа, аветеранцәа, атәыла анапхгара, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, адепутатцәа, ауаажәларра, ауаа рацәан. Иара убас Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны Ахьӡ-аԥша апарк аҟны иаартын Аԥсны афырхаҵа, арра ԥхьагыла Гиви Камыгә-иԥа Агрба ибаҟа. Ари амчыбжь азы Аслан Бжьаниа иара убас дидикылеит Нижни Новгород ахада Иури Шалабаев. Аԥсны ахада иазгәеиҭеит ареспублика аинтерес шамоу Нижни Новгороди иареи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы. Аҟәеи Нижни Новгороди аиашьаразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит цәыббрамза 27 рзы. Уи иазԥхьагәанаҭоит 2025 шықәса рзы 60 инареиҳаны еицырзеиԥшу ауснагӡатәқәа. Егьа аамҭа царгьы, 31 шықәса раԥхьа Аԥсны ахьчаҩцәа ргәымшәара, рфырхаҵара, амцажәла еиԥш абиԥарақәа еимырдалоит. Урҭ рыхьӡ аиқәырхара акәын изызкыз мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭан имҩаԥысыз аиԥылара. Аус мҩаԥгатә иалахәын араион анапхгара, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ақыҭа анхацәа. Шәахәаԥш Асмаҭ Гәыниаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ҳаԥсадгьыл аиқәырхаҩцәа, шәыхьӡ хашҭра ақәым. Абас ануп Аацытәи абжьаратә школ аибашьцәа Нали, Рамизи Малиаа рыхьӡ зху 11-тәи акласс аҿы иаадыртыз аӷәы. Аацытәи абжьаратә школ иааӡахьеит зыхьӡ хара инаҩхьоу, ҳтәылаҿы еицырдыруа ауаа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагагьы, Аацы ақыҭа аҵеицәа ирылдыршеит аҽалкаара. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар иаҵагылеит 350-ҩык инарзынаԥшуа агәымшәақәа. Аацытәи ашкол 11-тәи акласс иахьа зыхьӡ ахырҵаз аибашьцәа Нали Сергеи-иԥа Малиеи Рамиз Анатоли-иԥа Малиеи Аԥсны ашәарҭа ӷәӷәа ианҭагыла рышьҭахьҟа инымхеит, рыԥсадгьыл ахьчаразы инарывагылеит рҩызцәа. Иԥхашьаԥхаҵо иҟаз, ааӡара бзиа змаз арҭ арԥарцәа ашьац иаӷрагыломызт ҳәа илгәалалыршәоит рырҵаҩы. Сара исҳәарц исҭаху, абарҭ ахәыҷқәа абра рылақәа ҭырхаха акласс аҿы итәаз зҩыгақәа нықәҵаны, абџьар аашьҭкәацәааны еибашьра ицаз роуп. Сара иахьагьы сыла ихгылоуп, абра акласс аҿы иантәаз амоментқәа роуп исгәалашәо. Абарҭ изларылшеи, абри аҩыза агәаӷьра злаадырԥши ҳәа агәаанагара зны-зынла исызцәырҵуан. Иахьа аԥсуара ҳҳәоит, хәыҷык иаҳҳәашьагьы даҽакала иҟалеит, аха аԥсуа ҵас иааӡаз ҷкәынцәан. Рылақәа ҭырхаха иухәаԥшуан, иуҳәоз харҵон, иуҳәоз ҟарҵон. Уи аҵара мацара акәӡам, ауаҩра дуӡӡа рылан. Абарҭ ахәыҷқәа иахьагьы сыла ихгылоуп, 17-18 шықәса анырхыҵуаз абри аамҭа ианатәыз. Шықәсқәак раԥхьа ақыҭа анхацәа рыбзоурала ашкол аклассқәа реиҭашьақәыргылара нап аркын. Ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡ акамыршәразы иӡбан урҭ аклассқәа аибашьцәа гәымшәақәа рыхьӡ ахҵазарц. Абри иахьа афбатәи классуп иааҳартыз, ф-класскны иаҳартит. Абри зегьы ашьапы напы зыркыз заҳҳәо Даур иоуп ибзоурала, абра аҩыза ҷкәын аибашьра иҭахаз. Ихьӡала нас ижәбахьеит, ижәдыруа, иналаган, нас ана-ара аӡәы-ҩыџьа-хҩык заҳҳәаз еиԥш, аишьцәа рыстәы зегь ҳаилаланы, абри иахьа ижәбо афбатәи акласс аремонт ҟарҵеит. Даҽа класскгьы ҳаԥхьаҟа абра ҳаиқәшәоит, ҩбак хара инамгакәаны, абри ҳашьцәа хатә гәаԥхарала аибашьра иаҳзааз, убригьы уамак ҳагым, ихартәраны ҳаҟоуп, убасҟан абри еизоу шәҳақәшәар иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Адауаԥшь иаҩызаз, агәаӷь зызҭаз Нали Сергеи-иԥа Малиа аибашьра раԥхьатәи амш инаркны ихы ԥхьаимкит. Лиосик Цыгәба напхгара зиҭоз ашьха шьаҟауаа ротаҟны деибашьуан, дҭаацәаран, ирызҳауан ҩыџьа ихшара. Аибашьраан илалаз ахьҭа изцәырнагеит ачымазара, уи иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит. Ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Абџьарқәа раԥхьа зегьы ҳкӡамызт, егьиӡамызт, нас уа жәыларақәак џьара ҳрықәшәан, уак ҳԥшааит, анак ҳԥшааит, аха абас, нас абџьарла ар еиҳа еиқәдыршәо ианалага Аԥсны ахагылацәа абџьарқәа ҳауит. Ҩбаҟа пулемиот уаанӡа ҳаи ҳаман, аха урҭ зкуаз егьиуаз ираҳҭахьан. Ахԥатәи зҳаркуа даҳмоу егьиуа ҳақәшәеит. Иацу ани асундук, акоробка, 70 патрон акуан. 70 патрон, урҭ аамҵәар иҵегьы уҭахыми, уигьы шьҭыхны игатәуп. Рызегь бџьарла. Даҽа ԥшь-коробкак ирызхаша даҵан, 20-25 километр ԥшыхәра ицоз аҷкәынцәа дрыцны дцон. Ахысра цәгьала дманшәалан, иаԥшьарацәа инапы абри ахьаԥсон ҳәа рымҳәои, жәаԥҟаны атехника иарцәажәон. Арԥыс гәымшәа Малиа Рамиз Анатоли-иԥа зынӡа дқәыԥшын. Иара далахәын Дбар Галактион напхгаҩыс дызмаз аминаԥшааҩцәа рбаталион. Аҟазшьа бзиа змаз, аха убри аан згәы иҭамшәоз ҷкәынан. Ари аибашьра далахәын Рамиз иаб Анатолигьы, ибжьысуаз арратә техникеи аӷа ицәыргоз агәылҵтәы техникеи иҟаиҵон, еибиҭон. Рамиз Малиа дҭахоит 1993 шықәса рашәарамза 6 рзы. Дҭаацәарамызт, ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Сара уамашәа избо, раԥхьа иара дахәыҷын, 20-гьы ихыҵӡомызт убра раԥхьа даннеиуаз. Абри асписок дақәымшәар ҳәа дшәаны раԥхьа иара иакәын убра инеиуаз. Хынтә убра днеит, асписок сынашәҵама ҳәа, избан акәзар убра раԥхьа хҩык ахәыҷқәа ҳаман. 18 зхыҵуаз, 19 зхыҵуаз, иара 20-гьы ихыҵӡомызт. Ҳрацәажәеит, уара абри абра шәа ишәыхәҭам, ара шәеиҳабцәа ыҟоуп, урҭ роуп изыхәҭоу, шәара шәыхәҷуп, аҩныҟа шәца ҳәа ирмуӡеит. Изхысҳәаауа, убри асписок днаҳҵеит, амашьына водительс дҳаман. Иара уи адагьы аҷкәынцәа иҟарҵоз зегьы аԥхьа дгылан. Абыржә еиԥш сыла дыхгылоуп. Дҟәымшәышәӡа, ахәҷы замана. Ииҳәо уаҳаӡомызт, азадание иааиутыз раԥхьа дгылан. Усҟантәи аамҭа даара ицәгьан ари амашьына аныҟәцарагьы. Уахынла ҳанцоз ыҟан, ҽынла узцаӡомызт, избан акәзар, амашьына анырбалак арҭ ҳаӷацәа еихсуан азаҳа, алаша мыркӡыкәа. Абри амҩа заанаҵы дцаны, амҩа гәаҭаны, џьара дымҩахымҵкәа ҳәа уахынла ҳамҩаԥигон убас. Иахьа иҟоуп аҭынчра, аԥсҭазаара аангылом, ицоит ԥхьаҟа. Изызҳауа аҿар ршьапы ықәгылоуп зхы иақәиҭу Аԥсынра. Ааҵытәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ракәзар, рырҵаҩцәа ирызнарго аҭоурых ахьхьаҳәа рхатәы бызшәала еиҭарҳәоит. Инаунагӡартәуеит ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәа, егьырҭ еиҵагылоу абиԥарақәа ирымадоу. Аԥсны ҵеицәа ишәоуп анырҳәа, дыдраҵас ахацәа ангылара, гәамчи шьамхылеи ахрақәа ирхыҳәҳәоз, Гәдоуҭатәи арԥыс уцон еибашьра. Уахьзымнаӡоз арбан, ашьабсҭа уаҩызан, амацәаз иҭакышьа удыруан аӷа. Уи деилаԥыххаа дышьҭацозар аԥызан, деиқәыҵышәшәо ихысуан ҽазны умцаха. Ахҿақәа еицнеиуан изхыкны, имацәысны, асақәа кшон, ахацәа рыԥсадгьыл ианықәны, рыԥсақәҵан, рыԥсадгьыл рыхьчон. Сыԥсадгьыл зда сымам, сыԥсы аҵоуп наӡаӡа, шәарҭ зегь шәыԥсҭазаара иаҵоуп сыԥсы. Ишәхылашо амра лашара сыԥсы аҵоуп, сызхьымӡаз зегьы-зегь нсыжьит шәара шәзы. Сшәыҳәоит, ишәмырӡын сыԥсҭазаара зқәысҵаз, сгәыӷрақәа ҭамхеит, иахьыҟоу шәа шәҿоуп. Сшәыҳәоит, акымзарак шәмырӡын ишәысҭаз, убри сара сзыҳәан иреиӷьу баҟоуп. Хьӡи-ԥшеи сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра, неибахра, иалоузеи хьӡыс, иалшон ҽакала, сынхар хьыӡла-ԥшала, аха шәара шәҭынчраз сынхоит еибашьҩыс. Ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсы, ҳаԥсҭазаара, ҳадгьыл, ҳаԥсы зыҿҳәароу, аныҳәақәа рыхьча ҳмазара, доуҳала ҳаԥсадгьыл зыхьчоу. Ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсы, ҳаԥсҭазаара, ҳадгьыл, ҳаԥсы зыҿҳәароу, аныҳәақәа рыхьча ҳмазара, доуҳала ҳаԥсадгьыл зыхьчоу. Абар ҳаԥылоит аиааира амш, иазгәаҳҭоит иԥшьоу аныҳәа. Изыбзоуроу зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, уи ахьчараз игылаз Аԥсны аҵеицәа роуп. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала Амчыбжьазы. Цәыббрамза 29 1993 шықәса рзы Гәымсҭатәи Имрагыларатәи афронтқәа реидҵаразы аоперациа ахацыркын. Аҟәа ахы иақәиҭтәын амза 27 рзы, аха ақырҭцәа уеизгьы Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа еиҳарак рнапаҿы иҟан. Уи афронт аҿы иҟаз аԥсуа мчқәа рҭагылазаашьа акырӡа ишыуадаҩызгьы иӡбан аӷа аԥсеивгаха имҭакәа ажәылара ацҵара. Уи атактика ақәҿиара аманы иҟалеит. Зымч иаҳа-иаҳа икәадахоз ақырҭуа архәҭақәа хьаҵуан. Кәыдры аӡиас ахықәан еиԥылаз ҳаруаа ҳадгьылқәа рҭарцәра иаҿын. амза 29 ауха ахы иақәиҭтәын Очамчыра ақалақь. Мышкы акәын иаанхоз аибашьра аилгаразы. Усҟан аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡоз Леонид Лакерба иҳәоит, аиааира ҳара ишаҳтәхоз азы аӡәгьы игәыҩбара шимамыз, аха ус лассы иҳауп ҳәа ишымгәыӷуаз. Леонид Лакерба иажәақәа рыла, ахатә гәаԥхарауаа рыдгыларада ахҭысқәа зынӡа даҽакала иҿиар алшон. Если говорить конкретно по 29 сентября 1993 года, конечно, ожидание победы. Это однозначно, потому что уже 27-го был взят Сухум, уже объединились наши войска за Кодором, уже шло мощное наступление к границе. Естественно, вопрос времени был. Но, если честно, я не думал, что произойдет это так все быстро. Я думал, что займет, ну, какое-то определенное время, будет сопротивление, но дальше пошло, что называется, как по маслу, и слава богу. И 30 числа вот пришла победа. Еще одно у меня воспоминание 29 числа. Важа Илларионович Зарандия пришел ко мне и сказал, что я должен ехать на Ингур в составе танковой колонны. Я должен быть среди тех, кто доедет до Ингура одним из первых. А вы в каком качестве тогда были? Я был исполняющий обязанности премьер-министра. Важа Илларионович в итоге свое сделал. Он вклинился в танковую колонну, которая там пятым или шестым, и которая попала на Ингур. Дошла до Ингура и водрузила там Знамя Победы. То есть вот такая вот ситуация, она непростая была, но и, с другой стороны, неожиданно, что все произошло так быстро. Мы стоим вот на очень такое историческое место. Вот ваши воспоминания вот с этим зданием. Да, это здание, в которое мы приехали в первый день войны, 14 августа 92-го года. Это, с этим зданием очень много связано. В этом здании на втором этаже находился Владислав Ардзинба долгое время, пока другое место ему не подобрали. В этом здании находился парламент наш. В этом здании находился оперативный штаб, дежурный. Многое связано с этим зданием. Я вот просто лишний раз хочу напомнить, что вот День добровольца был определен именно 15 августа. Именно в этот день, во второй половине дня, значит, Султан Сосналиев и целая группа наших ребят бегом поднималась по лестнице на второй этаж к Владиславу Ардзинба. Очень многое связано. Сессии проходили здесь у нас парламента. У нас первый МИД здесь сидел, наш абхазский, который возглавлял Саид Торкил. Я очень хочу, чтобы это здание было полностью восстановлено. Фонд «Помним» был создан нами в конце 20-го года, 2020-го, чтобы увековечить память ребят, которые пришли к нам на помощь. Именно сюда, в Гудауту, они прибывали через горы, разными путями. Вот. И первое дело, которое фонд смог сделать, это за счет средств, собранных нашим народом, была обустроена могила Мусы Шанибова в Нальчике. Для меня очень важно, что это получилось у нас с надписью «От благодарного абхазского народа». Второе, в прошлом году, значит, я говорю сейчас о крупных акциях. В прошлом году мы смогли организовать выезд во все регионы Северного Кавказа, откуда у нас были добровольцы, посетили всех родителей, пригласили их сюда, смогли кое-какое внимание уделить им и смогли организовать поездку в Горный Алтай к родителям Виталия Вольфа, единственного человека на нашей планете, который является одновременно героем и России, и Абхазии. В этом году наша акция подразумевает, вот и сегодня, сейчас мы, например, едем в Пицунду, где отдыхает часть добровольцев, членов их семей. Мы, это я и Ляля Чамагуа, мой заместитель по фонду. Потом такие же встречи пройдут в Сухуми, где еще отдыхают группы добровольцев. А собираем мы средства на квартиру для Нины Агировой, удивительной женщины, у которой один сын погиб в первые месяцы войны, второй, будучи инвалидом, без руки всю войну прошел, тем не менее, значит, отвоевал. Правда, умер потом в 15-м году. И мало того, что сыновья ее здесь воевали, она в своей небольшой хате, можно сказать, более 20 человек, беженцев из Абхазии, принимала, да. И вот сейчас ей скоро будет 100 лет, сил уже нету, помочь ей некому. И мы решили вот таким вот образом жильё, в котором был бы минимум удобств, который позволит. И мы считаем, это внимание, внимание всем добровольцам. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны жәлар рпоет, аиҭагаҩ, алитератураҭҵааҩ, акритик, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Мушьни Лашәриа. Аԥсуа ҭҵааратә институт алитература аҟәша деиҳабын, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа ахантәаҩра азиуан. Аҭҵаарадырра, асахьаркыратә литература иааидкыланы ҳдоуҳатә культура дацәыӡит зцәаҳәақәа ҳабиԥарақәа аӡәырҩы ҿырҳәала ирдыруаз ажәазҟаза. Жәлар рпоет наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, хыԥхьаӡара рацәала иколлегацәа, иҩызцәа, ибаҩхатәра пату ақәызҵоз ауаажәларра. Збаҩхатәра адунеи иахыҵәахьоу, заԥҵамҭақәа рыла аԥсуа литература зырбеиаз, ҳаамҭазтәи аклассикцәа ируаӡәку, адунеи аҟны еицырдыруа аклассикатә ҩымҭақәа аԥсуа бызшәала ҳаԥхьартә алшара ҳазҭаз Мушьни Таи-иԥа Лашәриа иоуп. Аԥсуа литература аклассик Мушьни Лашәриа ажәа лыԥшаахқәа ихы иархәаны, иаԥҵамҭақәа рҿы аԥсадгьыл абзиабара, ажәлар рҟәыӷара, ртрадициақәа, рқьабзқәа, адунеи иаҵоу аԥшӡара ааирԥшуан. Зны-зынла сахьынтәаауагьы, маҷым акы идагьы изыҩхьоу ыҟоуп. Дарбанзаалакгьы ауаҩԥсы, дышәҟәыҩҩума, дырҵаҩума, дынхаҩума, ишьҭамҭак нижьыр иҭахуп ари адгьыл аҿы. Ихшаз ршьапы иқәиргылома, ҵлак еиҭеиҳауама, ашәҟәыҩҩцәа ракәзар, ирыҩуа, иааҩуа ауп ҳа ҳзыҳәан ихадоу. Азҵаара ыҟоуп, дзықәуи ауаҩытәыҩса абри адгьыл? Абас иҳараку идеалқәак иманы даныҟамла, ауаҩы дҿаҟәахо, дмаџьанахоит. Зқьышықәса умаз Аԥсны, ҽа зқьышықәса раамҭа уҭала, ужәлар уҩнра еибганы, уҟаз наӡаӡа лыԥхала. Ҳабацәа рабацәа зны абраҟа рыҵәҩаншьап адырсит, уԥыршәон ӡи-мцеи еихсаны, зқьышықәсқәа рымҩа уахысит. Уи-шеи зегьы зшоз Анцәа ду, уи иоуп лыԥхала иуҳазҭаз. Ацәқәырԥ уагәылсны ихьанҭоу аԥсуа биԥарақәа еимаздаз. Шаҳаҭрала ашьхақәа ԥшуп, иԥшьоу амҩахәасҭа ахьаҿыргаз. Ԥсырӡхатә абаш аҟны джуп Анцәа иажәа Аԥсныҟа имҩахызгаз. Сишьа саркьалбыжьқәа гоит, Мықәи Лыхни руахәама, Лӡаатәи ахьышьҭрахь ҳаргоит, аныхақәа цәырҵуеит аргама. Ҳабацәа рынаур збоит, сгәаҵаҿ акалашәа ицәажәоит, уажәтәи абиԥарақәа қәԥоит, шеишықәстәи аамҭа иԥнашәоит. Иакуп Аԥсынтәыла уцәашьы, иакуп аханатә ишакыз еиԥш, шәнеибац ҳәа инаҩуеит абжьы, араҟа жәытәнатә ишаԥу еиԥш. Аԥсуа литература арҿиараҿы илагалақәа маҷым. Иара еиуеиԥшым абызшәақәа рҟынтә еиҭеигахьоу арҿиамҭақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аурыс шәҟәыҩҩы ду Александр Пушкин ироман Евгени Онегин ԥсышәала ирцәажәеит. Иҳәатәуп иара убасгьы, 2010 шықәса рзы Урыстәыла жәлар ракзаара амш аназгәарҭоз азы Москва Кремльтәи ахан аҿы Мушьни Лашәриа иеиҭагамҭа ԥсышәала дшаԥхьаз атәы. Иагьианашьан Пушкин ихьӡ зху амедал. Иара аԥсшәахь еиҭеигеит аҿатә уасиаҭ. Аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы машәыршақә иҟамлаӡеит. Уи иара иуасиаҭ акәын. Ақьырсиан динхаҵара ишаҳәо ала, араҟа ахаԥхьара мҩаԥган. Жәлар рпоет абзиараз ҳәа иарҳәарц шьыжьнаҵы арахь иааит атәыла аиҳабыра, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа аԥсуа милаҭтә литература аҿиареи аԥҵареи рҿы иааникыло аҭыԥ иалацәажәеит амитинг аҿы. Ҩашьара зқәым рҭыԥқәа ааныркылеит аԥсуа литература аҭоурых аҿы, уи аҿиара амҩаҿы ахьыршәыгә иаҩызоу иара иеизгақәа: «Игарҵыз ажәа», «Абырфын ҩны», «Агәыӷрақәа», «Аӡаҳра», «Арҩашқәа рышьыжь», «Ажәлаҟьаҩ», иалкаау иҩымҭақәа хә-томкны иҟоу реизга. Урҭ иргәылыҩуеит ауаҩы иаԥсабареи, ақыҭеи ақалақьи, ахьтәы маакыра рыбжьазҵо, доуҳала еизааигәазтәу апоет ибжьы. Урҭ рҿы ҷыдала рҽалыркаауеит аԥсреи абзареи, агәыӷреи агәкаҳареи, ауаҩы иаԥшӡареи, агәыбылреи ацәымӷреи ирызку апоет ихәыцра ҵаулақәа. Бырг урҭ ахәыцрақәа зегьы еилшәара рықәымкәа иҟазҵо темоуп аԥсуа жәлари Аԥсынреи рнысымҩа, ашьаркәасҭеиԥш, ашәышықәсқәа ирылган иаагоу иԥшьоу, ақәԥара иаӡрыжәхьоу ахақәиҭратә мҩа. Ус еиԥш иҟоу Мушьни Лашәриа ицәаҳәақәа абырҵкала икылхуп афористикатә хшыҩзцарақәаны ажәлар ргәалашәараҿы, аҿар ргәалашәараҿы, рыхдырраҿы иаанхоит наунагӡа. Ижәҩа ҳаҵагылан, ҳаргьы уи ҳажәҩа рӷәӷәон. Аиҵбацәа ҳзы, ҳәарада, Мушьни Лашәриа иеиԥш иҟоу ахатәрақәа рыхьӡ еснагь кашәара ақәымкәа иаанхоит. Избан акәзар, уи иаргьы иҩызцәагьы иаҳзынрыжьыз адоуҳа, алитература аԥҵамҭа дуқәа, ҳәарада, ари еиҵагылоу абиԥарақәа зегьы рзы иҿырԥшыганы иҟазаауеит, урҭ рҩымҭақәа рыла ирааӡалоит абиԥара аҿарацәа. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны инеиԥынкылан акыр шықәса дзыԥхьоз алекциақәа, аиԥыларақәа имҩаԥыргоз азы иаҳараку ахьӡ ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор ҳәа иуанашьоуп. Гәыбылроуп, уи ҳаҭыруп, кырынтә астудентцәеи уареи шәеиԥылара, уажәа шьҭыхны астудент игәаԥханы еснагь иҳәартә еиԥш амариара, аҵаулара, аԥсуа бызшәа шаҟа мч амоу зегьы ҳурбеит. Амҵәыжәҩа аман хәрабӷьыцны ишыҟоу ҳабацәа рабацәа ирҳәоз ахаара зегьы уара уҟны иаҳагьы гәыбзыӷит, иаҳагьы амҵәыжәҩа иоуит. Убриаҟара убеиан. Анцәа иуасиаҭ, Анцәа ибызшәа аԥсышәала аиҭагара зылшаз, абас ихцәажәон жәлар рпоет. Мушьни Лашәриа иара иашҭаҿ изызҳауа, ахьаца-ҵла еиԥш амчхара ду змоу иԥсабаратә баҩхатәра илнаршеит Анцәа иажәа ԥсышәала, поезиа цәаҳәеиқәыршәала аҳәара, аԥҵара. Анцәа ибызшәа, Анцәа иуасиаҭ аԥсышәала ацәыргаразы апоет аԥсшәа алексикаҿы, апоетикаҿы, апластикаҿы ииҭахыз зегьы иԥшааит. Уи алагьы аԥсшәа алшарақәа ахиҵит, апотенциал агәра ҳиргеит. Анцәа ибызшәа иҭәит. Апоет хаҭа инапаҿы Анцәеи Анцәа иашәеи аԥсшәеи цәгьашәа инаалеит, аԥшьаҩыра атерминологиа инапаҿы иааигеит, аханатә иаԥсышәазшәа, аԥсышәала иҩызшәа иҟаиҵеит, алексика ҿыц аԥиҵеит, акосмос иахьатәи абызшәа аԥсышәала ирцәажәеит. Араҟа, хымԥада, апоет адунеитә классикатә рҿиамҭақәа, иара аԥшьаҩыра назлоу, реиҭагаразын имаз аԥышәа ду иныԥшит, маакырас иоуит, ицҳахеит. Анцәа иажәа аԥсуа динхаҵара, аԥсуа идунеихәаԥшышьа, имагиа, аԥсуа лаԥшҳәаа иҵижьит. Урҭ заҟа еиқәшәоу, еишьашәалоу ааирԥшит, ишеизааигәоу агәра ҳиргеит. Мушьни Лашәриа Аԥсны жәлар зегьы дрызгәакьоуп, аха ҷыдала иқыҭа гәакьа Кәтоли Очамчыра араиони ргәы иладууп. Иахьа изқәа ҭыԥ ахьыҟало иқыҭа гәакьаҿ лахьеиқәҵара. Кәтол ақыҭа иааӡахьеит ҳтәылаҿы еицырдыруа аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Мушьни Таи-иԥа урҭ рыгәҭаны дгылан. Иахьа Кәтол ақыҭа дахьиз, дахьааӡаз игәараҭаҿы иқыҭауаа, ҳтәыла ауаажәларра аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Иахьа иара дрызнеиуеит 34-ҩык зыԥсҭазаара иалҵхьоу ҳашәҟәыҩҩцәа хьӡырҳәагақәа уахь дрызнеиуеит. Иара дрызнеиуеит Кәтол Џьынџьтәылатәи еибашьраҟны 77-ҩык иҭахаз афырхацәа. Иара дрызнеиуеит иара дзааӡоз арҵаҩцәа, еиҳабацәа, иҭынхацәа. Иҩныҟа дааит, иабацәа рхәышҭаараҿы дахьиз, дахьааӡаз раԥхьаӡа абраҵәҟьа абаҳчаҿоуп акалам шьҭыхны ажәеинраалақәа зҩуа ҳәа дахьалагаз, иашьеиҳаб аибашьра иҭахаз аԥырҩы иргылаз аҟәардәқәа рҿы. Убри нахыс 70 шықәса инареиҳаны аԥсуа литература, ҷыдала аԥсуа поезиа амаҵ азиуан. 40 шықәса инеиҳаны аԥсуа институт аҿы алитература аҟәша дахьахагылаз, иахьа дзыԥсахуада ҳәа азҵаара абас иқәгылоуп. Мушьни Таиа-иԥа иҟаиҵаз алитератураҿы, аҭҵаарадырраҿы, ҳәарада, даара ирацәоуп. Уи иаҭахуп аԥхьара, аилкаара, ацҵара. Мушьни иара иҳаракыра баша иара ихы ӡырымгакәа ажәлар дызлаӡыргаша аҟазшьақәа иман. Раԥхьаӡа иргыланы Баграт Шьынқәба иажәақәа рыла уҳәозар, амҩа дықәын, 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 бзанҵы иқәыз ааԥсара. Ааԥсара, аашьара, ахәынгара, уи иара иааигәара иҟаӡамызт, иара иааигәара иҟан агәыҭбаара. Иахьакәызаалак данхәыҷыз инаркны Мушьни аурысқәа ирҳәалоит алидер ҳәа, аԥхьагылара ароль есымша инаигӡон. Иара ихала ажәлар дӡырыргеит. Иара ихы ӡыримгаӡеит. Ижәлар рҟны еснагь дыҟан. Ижәлар ргәаҟра игәаҟран, рыжәлар ргәырӷьара игәырӷьаран. Збызшәеи зырҿиамҭақәеи зегь рыла зыуаажәлар ирзааигәаз Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа еиҵагылоу абиԥарақәа зааӡаша аҭынха аанижьит. Цәыббрамза 30 рзы Аԥсны иазгәарҭоит Аиааира амш. Арыцхә инамаданы агәаларшәаратәи агәырӷьаратәи уснагӡатәқәа мҩаԥысуеит ареспублика зегь аҟны. Урҭ рахьтә ихадароу аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥгахоит. Ашьыжь асааҭ 10 рзы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара ацеремониа. Анаҩсан иара уа аршьаҟа ауаа шьаҿеиқәшәала имҩасуеит. Иара убас еиҿкаахоит иҭахаз ҳаибашьцәа ргәалашәара иазку акциа «Ԥсра зқәым архәҭа». Уи ашьҭахь Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынбеи, аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшьи рҳаҭгәынқәа рҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара. Ахәылбыҽха аныҳәатә концертқәа, асааҭ 5 рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы, анаҩс амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы. Аныҳәа хыркәшахоит асалиутқәа рыла. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп. Иааиуа мҽышазы амчыбжь сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.